song, a simple song to celebrate the nice things, a bright day, so colorful. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. There is happiness all around my body. From this world, I am the queen. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. This is a song, just a simple song. Sing with me, I'm happy. Come and sing along. Esaki ta un canción, djis un canción, pa celebra un dia bunita yen di color fe ora cu malanta un pajarito a canta el a bin bisa mi cauete es un dia di mi bida tin alegria rond di mi curpa di mundu mi ta rey nada cu mi haci no por bay robes no tin problema na mi cabes esaki ta un cancion djis un cancion y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un canción, djis un canción, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. Esaki This ta is un a canción, song, djis just a un simple canción. song. Y Sing mi with ta me, I'm contento happy. Sing denter mi curason. along. Esaki This ta un is a canción, song, djis just a un simple canción. song. Y Sing mi with ta me, contento, la la contento, la contento, la contento, contento, la la la. contento denter mi curason. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Bon dia, bon dia. Moro, esnan ku ta skuchando nos aki na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Saba, Sint Maarten i Sint Eustatius. Nos ta manda saludos pa boso tur i tambe pa nos amigunan na Facebook na Hulanda. Nos ta kontentu ku nos ta drenta un dia mas di bida ku salú. Awe nos tin komo invitado señor Amado Royer ku ta di e partido pan. Nos a kombersá ku nan i nos tin di remarká ku ayera mundu a wòrdu sakudí pasobra Presidente Donald Trump Trump komo bad loser a insitá su siguidornan pa nan tuma posishon di Kapitolio na Merka, Parlamento, a drenta ku forsa brutu. E potrètnan ta papia di nan, esaki ta e bad loser ku finalmente ta drenta historia no solamente komo un presidente ku ta gaña, ku ta manipulá informashon, ku ta hasi loke kier, ku ta violá demokrasia, ku huntu ku Hulanda, ku Europa ta kere siña entre otro Venezuela ku nan no ta demokrasia. Anto mi ke sa kiko e lo hasi si ariba sierto momento loke a sosode na Merka ayera un hende disidí di drenta. i restablesé e asuntu ku forsa brutu di pafó. Kada pais tin su derecho pa e dil ku su mes kosnan. Bon, e kos di mas tristu ku mi ta para un ratu ketu riba dje ta esaki. Esaki e Confederate flag, no? Anto bo ta mira entre dos hende, un grupo ku tabata e dos potretnan hinana. E potret aki ta un potret magnífiko pasobra E bandera aki ku na diesocho dieseis a ser usá pa merikanonan ka tuma parti di e kolonialis di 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 Inglatera, pais kolonisador, no, pa start bululu pa di dos bia wòki den parlamento ante dos Potrèt aki ta ilustrá un banda e visepresidente ku tabata un persona ku tabata pro negoshi di katibu ante otro ta un luchadó pa un libertat mas grandi. Esaki ta señora Kamuri. Tambe ta un djentenan bastante bon prepará militarmente, ya el a hasi un par di kos ku a hink'é su bida inesesariamente den peliger pasobra nan a drenta ku violensha den parlamento. En ke forma opinion riba esei? Un kos si ta, e ta un dia históriko, e ta un dia históriko pasobra tin bia lei di karma ta bai bin ku e e polis di mundu, Merka konsiderá su mes polis di mundu, e ta bai bin ku e nan hopi duru pasobra bo wak ta un bèrgwensa nashonal. Loke a pasa ta e pregunta klave ta, Trump a kore manda bisa ku e ta bai pasa e transishon pa Biden den forma trankil, sino tin pensamentu asta pa interveni. Se llama bon bini na señor Amado Royer. Señor Royer, bon dia, bon bini den programa. Bon dia, bon dia, señor Vos. Danki pa e oportunidad y na bo oyentenan ku ta skucha tambe. Dame hasi un pregunta, prome pregunta. Kon abo, kon PAN a reakshoná riba loke nos a mira tuma lugá ayera? Pasobra esa geopolítika a tuma un ròl asina klave. Geopolítika a pone ku e gobièrnu eksistente, presidí pa señor Rhuggenaath, a skohe banda di Merka i Inglatera i tambe Europa pa definí ku ta Guaidó ta nan kandidato ku nan kier a mira bèk, ku nunka a bin bèk. Awor e kos ta drai pasobra na Merka ta tuma lugá ku un par di lugá ta reakshoná fuertemente. Kiko abo ta pensa di esei? Bon, naturalmente nos a enfoká mas tantu riba e partinan kaminda hendenan a bai na e sitio einana, anto bo ta mira, por ehèmpel mi opinion ku mi a bai riba dje ta mas tantu ku bo ta bisa si ta Laga bisa ta hendenan pretu lo a pak nan diferentemente otro fei manera nan a hasi ayera, pero e totalidat di e kos mes mi no a bai enfoká muchu riba dje, pasobra mi ta un siguidó en bèrdat di loke nan ta pasa internashonal, esei ta sin niun duda, pasobra mi konosementu polítiko mes mi ta basá riba dje riba global, anto pa mi por break it down yega lokal wak unda mi ta fit in. Pero naturalmente mi no a bai muchu in pasobra nos sur sa ku awor aki ta hopi serka di e pre-elekshon, anto eur nos mi a mi ta tumando tur mi tempu tur dia di nobo pa atendé i analisá i analisá kosnan interno i no eksterno. Anto ta p'esei eigenlijk mi no tin muchu opinion riba dje paso Realidat ta ku mi ta enfokando hopi riba loke nan ta pasa den nos kas, anto naturalmente pa mi por match tambe pa e loke nos ta bai para p'e den e elekshon ku ta na kaminda kuminsá for di pre-elekshon. Pan tabata semper bai den kontienda pa purba moda di duna su kontribushon. Kuantu tempu pasá bo sa bai preelekshon pa promé bia? Anto kiko ta bosan vishon ku mishon? Bon, naturalmente Partido pan a lanta nèt dies dies dies. Statutonan a keda kla un poko mas lat, pero Nos a wòrdu fundá na dies dies dies, paso fechanan nos a mira kaba e loke te ainda nos ta para riba dje, ku ta e konstitushon ku a pasa den e referèndum ei. Nos tur sa di si ku nò, nos di ei esaki ta bai bira un problema. Anto e tempu ei elekshon ta ta postulá pa ta 2014, pero nos tur por rekordá ku na 2012 e kabinete Schotte a kai, anto e mi nò mek fo'i dje nanan pa bai tur elekshon fechanan mas tard. I te ku awe tur elekshon for di dies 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 kuminsá na 2012, ta tin un 2016, despues e gobièrnu kai mesora nos a bai 2017 i awor esaki tur mi tabata tei pasobra mi sa kaba kiko mi ta para p'e i te esei mes mi ta keda para p'e te ainda ku ta kaminda awor aki nos ta papiando di ban kambia konstitushon pasobra te laga nos bisa ta esei ta e bases ku ta pone tur e lokenan ku nos ta pasa den, pasobra e ta mará na tradishon i tur esakinan, anto bo mes por mira e último tempunan aki kon e kosnan a bini ta desaroyá na Kòrsou. Ok, boso ta konsentrá riba konstitushon. Awor e pregunta krusial, kon boso ta mira entre e dia 30 ku 31? Boso ta sera e kandidat di hendenan nesesario pa por bai den kontienda. Boso no ta bisa plaka ta un faktor asina klave. Boso ta haña plaka ta un faktor klave pa por sigui padilanti tambe? Sí, bon pregunta. Nos ta konvensí ku nos ta pas'el. Manera tur hende sa kaba i for tur hende sa kaba, tur hende ta papiando ku pan ta pará pa gana elekshon, ta bai tin un sorpresa grandi den e pais aki. Pero den mesun roseo mi ta bisa bo tambe for tin papiá ku e punto débil ku nos tin, ku nos ta un partido ku no tin kapital. Pero ta netamente esei nos ta bai hasi, brongosá kapital, kuminsá ku kaba ku sierto tradishonnan. I ya, naturalmente ora bo ta papia di kapital pa algu así kampaña bo ta referí ku e partido no por yega televishon fásil i radio, esei ta un bèrdat, pero nos ta usando e e laga nos bisa e kampaña, e broadcast mas simpel ku ta tei tur tempu ku ta esun di boka pa boka, ta p'esei mi ta tur hende ku mi topa mi por papia ku nan, tur hende ku mi por splika nan, duna e oportunidat, pasobra naturalmente es ku mira e perseveransia ku nos di Partido pan a bin ta huba hiba den e kalidat di mi persona, mi ta kere meresidamente dor di pueblo kurasonnan mester por habri pa duna un oportunidat pa nos por tambe ta partisipá den e asuntu aki. Pasobra normal semper mi a bisa Partido Aliansa Nobo ta e aliansa di pueblo, bo tur mir'é komo simplemente un plataforma kaminda e persona por bai vota pa su mes i niun hende otro. I si bo ta bisa bo ta duda den e plataforma, bo tin ku puntra bo mes ke plataforma por hasi mi ku nan no hasi mi kaba. Pues bo ta bai vota pa bo mes. Anto naturalmente nos tur no por ta militá riba e lista, esei no ta lógika. Loke bo ta hasi ta aprobá esnan ku ta militá riba e lista pa bai pa e kousa, pasobra nos tur sa Partido Aliansa Nobo ta e partido alternativa nobo. Sí, entonces e pregunta di ta kua ta e karanan, e promé sinku karanan òf boso ta warda te banda e binti binti un pa e karanan ei bira konosí di pan? No, nos nos no ta warda p'esei, pasobra nos bisa basá riba eksperensia, bo no por warda te la ultimo ora, naturalmente dor di kombersashonnan ku mi ta tin komo lider ku diferente hendenan ku kier a bin o no bini, nos a ta den kombersashonnan ku hendenan ku politikonan ya ku a militá kaba, naturalmente bo tin ku hasi henter un evaluashon, ta p'esei nos a pone den e siman aki si ku awor ta basta es ku tei, esnan ku tei ku nan nos ta bai i Den siman ku ta bini aki djasaba por sierto nos ta bai hasi un photoshoot, esaki ku henter e team pa nos por postul'é riba nos social media pa nan kuminsá mira ku e team t'ei i naturalmente un siman mas despues nos lo saka tambe un un laga nos bisa riba nos social media kon nos ta gategorisá nan den e numbernan di lista. Ke men via bo media aki mi ta bisa kaba ku nos tin e lista. Mi por bisa fe delantá nos awor aki n'e momentunan aki aktual, e despues di lider nos tin pensá te ainda nada ta ofisial pasobra tin reunionnan ku ta wòrdu hasi, pero pa hendenan mira ku Partido pan tin su lista, nos tin un e señora Luisa Damasco ku ta frekentá pa ta number dos. Nos tin e señora Pavia Ziek ku ta bai ta number tres, pero nada ofisial, pero souiso ku kos kambia nan ta keda den top sinku. Pasobra dikon mi a menshoná nan, Pavia Ziek ta un señora humilde ku a lucha duru den su bida, e ta jefrou di skol, por sierto el a pasa den tur kaminda di enseñansa i el a netamente el a e no ta afiliá su mes muchu ku polítika pero el a mira e lucha ku a bin ta hiba anto e di ya e ta bin pa kontribuí pa nami un sosten puro pasobra e mes no ta gusta polítika mashá. Awor ki e ta jefrou di skol di basisskol na krijtskol. E señora Damasco ta un señora ku un trayektoria largu ku a yuda hopi lidernan. Ta hendenan ku no gusta ta popular. El a traha semper den sentronan di bario. Tambe ku simplemente el a mira e lucha ku mi a bin ta hiba, espesífiko algu ku mi ta tin ta organisá aña ki for, el a simpatisá kuné. Anto e ku ta traha den sektornan di bario, e si ta mira e e balor komo un lider, komo un persona den su komunidat ku ta hasi algu así, e ta komprondé. Anto el a bisa mi, No, nos ta bin sèt pa yuda bo, nos ta bin pa yuda bo, nada otro mas. Ke mende ya e nan manda bo dos. Nos tin hendenan tambe simpel, pasobra pa mi tur hende ta simpel, tur hende ta igual. Nos tin e mucha hòmber ku nos tur konosé último tempu aki, den tur lucha, den tur akshon, e nan nos tin un kos komun, pasobra ami si tin un wèlga, un manifestashon, e mester tin ta maka ku mi, mi t'ei den solidaridat ku mi pueblo, pasobra di kaminda di kaminda mas sali te esei nan a siña mi. Anto e hóben tambe ke a ta ke un oportunidat p'e partisipá, nos a dun'é un oportunidat p'e ta serka nos. Pasobra seca nos ta un partido caminda no tin color, raza ni nada, no ta importa nos nada, unico cos cu nos ta exigi tur hende cu bini mester ta hende cu ta cla pa sirbi e agenda di pueblo di curason. Real, nos ta real, real hopi bia bo papia esaki no nifica cu nos no tin fayo, cu nos ta mas nada, simplemente den refleho tur hende tur hende mes por a comprende cu conoce Amado Roy den su bida personal sa cu politica no por dune nada cu e loke tin, anto tur hende sa cu mi tin un papa cu a traha caminda cu ta hopi facil mi por afilia na un dje gruponan cu nan ta yama gruponan grandi ey, anto si bo analisa e dos pidanan ey pero bo ta bisa dicon e meneer aki ta keda lucha cu e organisacion, e plataforma caminda tur hende por vota pa nan mes aki, e ora bo ta saca cu conclusion e diferencia kita real kita phony anto ora mi ta kere tin palabra pa demostra cu mi ta real y cortico mi ke bisa si bo mira bon hopi bia ora mi sali den manifestacion mi ta laga ora ta cos di hende pa mi bay bula den dje pa haya e atencion tur ora cu mi a sali Atrobe m'a sali al caso, m'a sali real. Un ehempel ta e ultimo e ultimo bia e e pasada di e leynan di emergencia cu tur e risico cu nan por a usa e ley contra mi mes, mi a sali caya di curason, subi caya y manifesta contra di esaki. Mi sabi como ta move, pasobra mi ta biba na Schelpwijk, si mi sa como ta move formalmente den bario. Contami den bo contacto cu bario, no solamente bario Brievengat, pero e diferente barionan. Kico ta e dolor cu bo ta topa cune, anto ki bo por nifica pa e dolornan ey? E dolornan aki ta dolornan inmenso. Naturalmente bo tin un pais cu nos mester ta sincero pa Dòkter Trina pa hopi aña caba, bo tin cu sa cu 85% di hende academico si of no tambe no ta comprende ley causa y afecto, e e colonialismo ta biba riba nan nomber ancra den nan mente. Mi ta kere cu mi ta convenci cu mi ta tin e e e oportunidad di pasa esaki nan ta bay basa e black jet set. Pasa riba dje, anto esei tin mas doló pasobra hopi bia un ta bo ta sálvalo todo, ke men bo e hende si e e no por komprondé presis ki ta pasa den su komunidat, por ehèmpel awor aki laga nos bisa ku e tin ku bai sostené su mes, vota pa su mes ku ta Partido pan, duna un oportunidat, e ta den un problema pasobra e ki ta pasa dor di su doló, por ehèmpel hendenan ku tin doló laga nos bisa hendenan den nesesidat, awor ki bo ta haña por ta e no ta komprendé un polítik partido polítiko ku tin mas kapital ku nos ta bini papia nan duna nan algu i manipulá nan ta bai vota emoshonal hinka nan kurpa den mas problema atrobe. Ke men di e problema ta un problema asina grandi ku hopi bia mi ta bisa Tur hende, i no boso, den tur entrevistanan, tur hende ku mi topa, mi ta un tiki radikal den esaki, mi ta bisa nan, Ey, bosan tambe ku ta entrevistá mi, bosan tambe ku ta papia ku mi, habri boso kurason, duna konseho na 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 otronan pa duna e oportunidat na e plataforma ku yama No aki, pasobra ora nos papia di No, nos ta papia di No di tur loke, no kontra tur loke ta robes, pero e no prinsipal ta e konstitushon ku ta hiba bo na tur, pasobra laga nos bisa si bo ke salba, si bo ke resolve un problema, bo tin ku sa pasado, historia pa bo por conquer bo future mi nan ta bisa, pero den e kaso aktual pa bo resolve e problema awor bo tin ku hala un liña. Anto e liña ku nos ta hala ta awor ki tin un oportunidat, bende bai vota, hende tin ku para ketu bisa tene aki. Ami no ta bay vota pa yun di e role model nan efo. Mi ta bay vota pa e real model ku ta mi mes. Mi ta bay hasi uso di e plataforma di e aliansa nobo aki. Si mira e lider, wak e mensahe, ban p'e purba algu nobo. Anto tambe bo ta ku bisa, e ta bisa bo ke ta bai hasi. Pasobra nos ta úniko partido, nos ta e partido ku nan ta papia no tin kapital, pero ta nos ta e úniko partido ku ta bisa bo ki nos ta bai hasi ku ta e asuntu di e konstitushon aki. Pasobra bo por bin papia di ekonomia, di enseñansa, tur e kos ei, nos no den un forma negativo hasi manera e partidonan ei for tin e kapasidat i e bon boluntat pa hasié, pero bo ta bai hasi e mesun kos pa e mesun resultado i nos tur sa ke resultadonan ta. Ke men di partido pan, no opstante ke ta papiando e lenga ku ta hasi e e hòmber liber, nos ta papiando e bèrdat. Nan por neglish'é, nan por hasi kiko nan ke, pero nan sa ku nan ta papia. P'esei tambe nos sa tambe ku e mannan skondí ifo, esnan, e man pretu, mi nan ta bisa ku ta nan ta e Goliat, nan ta yin ku energia ifo pa laga e yega na e pueblo ku tene ki nan por pa tene pan afó di tur manera. Pasobra ora bo papia kendenan di bario, bo ta mira nan doló, bo mira mene kon nan ta reakshoná. Tin hendenan ei for, paso semper bai nos ta ku papia bèrdat, den e programanan aki nos ta papia bèrdat. Tin hatersnan, tin hendenan, anto ora bo puntra nan dikon ta i tal kos, bo ta mira ku nan no tin rason. Dikon? Paso ta e energia ku nan no ta mira ku ta bibi for di e kolonialismo tuma e e mente sklavisá ku ta papia tur loke nan tende, bai di tur loke nan tende, ku ta stroba nan di desaroyá. Nos sa ku Partido pan a figa un posishon difísil, E ta un lucha di rosea largu, pero mi ta konvensí ku nos ta kuminsá pasa preelekshon garantisá, anto pa nos por sigui e kaminda. Partido pan ta e partido ku ta papiando e bèrdat kon duru ku nos ke, mi a bisa kaba tin bia hende mas simpel, mas humilde, mas bon den bo banda, tin bia bo no por kulp'é, e ta e pasobra kaminda tin ta ilustrá ku tin Elite, plaka, bo por laga e ta gusta plaka pero e energia di e glamour mes ta trek bo pa bai na lado dje hendenan i no bai na lado di e di partido pan manera mi persona ku hopi ten mi tin ta grita pero tur hende ta wak over di mi kabes i sigui djaya bandanan pero mi no ta entrega mi ta sigui i ta p'esei mi ta apresia kada oportunidat magnifiko asina aki pa mi por vosifera. Sí, Jorim, mi ami ta sali for e punto di bista ku bo ta tin e éksito na yanüari, bo sa ta pasa over pa e reto pa bai den kontienda elektoral. Mi pregunta na bo kon bo sa tin programa di akshon kaba pa sa kon ta bai deal ku tur lokual ku e gobièrnu aki ta firmando i ta trahando huntu ku Hulanda, ku de fakto ora e gobièrnu nobo drenta nan mester kumpli kuné. Sí, naturalmente nos tin un programa caba, pero mas si e simpel pa e pueblo di tanto den fondo y ariba por comprende, p'esei m'a bisa ban cu e toro na su cacho. Ah, awor, mene otro partidonan ta papia berdad, naturalmente den gobierno politica tin procesonan, ta sowieso ta hacié. Nos ta proponé e cambio di constitucion den un asina yama herstelconferentie cu nos ta bay pidi, tur cos lo worde subsidia door di Hulanda mes, e ta cay bay e pago di recuperacion, pasobra riba e agenda ta simpel, cambio di constitucion na mes momento herstelbetaling cu ta pago di recuperacion. Esey nos ta bay p'e, pasobra ora bo papia di, fe ora bo papia di cambio di constitucion bo tin Negoshá kompleto di nobo ta vanzelf ora bo ta ña bo ta undo i pone on hold manera coho, coho ku ta algo ora ki ta p'esei bo ta mira tur e partidonan kandidatonan ta burlando waya otronan ta lanta partido paso e coho aki ya nan si a pone nan pa bai mei ku Hulanda kaba. Anto nan ta kuminsá den e mentalidat mandigno den bo ku si a pasó ko ken ku yega no por bai kambia nada, no laga nan gaña bo kualkier. P'esei nos ta bai, nos ke haña e votonan masal pa manda un mensahe, mensahe loud en clear pa Hulanda ku nos ke kambia e konstitushon, anto vanzelf ya kaba pa hold e esakinan. Ku bo mi ke bisa tur esun kambio di konstitushon no a di niks te maka kontra Hulanda. Eigenlijk bo ta bisa Hulanda ta basta ho ku e policy famoso ku ta Kolonialismo, ban stòp kuné, ban pa nos traha den armonia, ban hasi e pueblo, ban stòp di tene pueblo oprimí. Esei bo ta pidié pa bo bai traha kuné. Anto pa mi sigui kontinuá, bo yora bo ta pone tur e partidonan aki ta e koe koho aki pasobra kòrda bon, e oho ta un regí e ta. Ta nan ta disidí ku ta baha salario, si òf nò, i tur esaki. Anto bo sa ki ta tristu? E partinan di formashon, pasobra formashon nos tur sa ku ta un forma pa. sòru pa kosnan kana mas mihó, e ta den nos mes propio presupuesto e ta. E mester Hulanda práktikamente ta duna bo nada. Hulanda naturalmente e ta fia bo, kual esei tambe atrobe tin henter un historia den su mes atrobe, pues pero e partido politikonan aki nan no ta mira nada otro di pa yega, ta p'esei nan ta tradishonal, pa yega i nan ta p'esei nan ta lanta gruponan, paso awor aki ke koko te nan ta duna Hulanda su zen, anto nan ta bai probechá di fondonan ku tin sin tin kunes kiko pasa ku otro, so nan ta pensa ku una bes di nan nan ta bai wil hasi i deshasí, wak kon nan tin ke kone di otro, pero pa nan awor aki ta na poder nan ke ta, a pa nan ta esun na poder pa bai disfrutá di e loke nan tin ku aparentemente sin tin kunes ku lo e e e risiko na manera e lei di emergensia ku mi ta papia di dje aki, abogadonan mes ku a ta stin di nan ta papia dje lei ku ta gruponan di abogado mes a a wòrdu pagá pa tra e lei aki, tin di nan mes ta bisa bo nan no ta masha akuerdo ku tur kos den e leinan di emergensia, pero dikon nan ta hasi algu na dje? Pasobra atrobe nan tambe ta tradishonal, nan ta wak e parti di e sèn, anto ami ta bisa ora mi a sali manifestá kontra e lei, base a mi eksperensia, pasobra mi no ta un hòmber ridiko, pero mi tin hendenan rònt di mi ku semper mi a siña for di nan, na outoritá mi mes, mi ta preokupá pa e spiritu tras di e lei, e espiritu ku ya mi sa kaba base a mi dagelijks van de leven di eksperensia, mi sa e plannan ku nan tin. Ta p'esei Hulanda ta bisa hopi bia Hula Kòrsou tin mal maneho. Kòrsou no ta tur bia tin mal maneho. Bo ta mira mi ta papia kosnan mi ta so ora bo ta papia di mal maneho pa Hulanda e ta un begrip. Hopi hende no ta komprende kosnan aki. Hulanda ora ta papia di mal maneho ta un begrip ku e hende no ta goberná riba largo plaso di por ehempel 22 20 pa 30 aña, anto pa bo hasi esei bo tin ku keda adaptá bo leinan, kual esei nos ta sinsero ku nos parlamento ta hopi weak, nan no ta adaptando leinan tene e leinan moderno. Pero p'esei mi ta bisa atrobe no, tin hopi hende ta kere den e hendenan ifó, e ak mi a bisa e palabra aki semper, e akademisch opkreukennan, i mi tin bèrgwensa di bisa esaki, balotá Por ta laga nos bisa un amado Royer ku sa muchu mas i por hasi muchu mas pa nan basá riba su konosementu. Anto ta p'esei mi ta bisa bosnan, nos tur ku ban kuminsá ku kambio di konstitushon, pasobra ora bo ta papia di kambio di konstitushon bo ta ña bo ku un para, un òndu di oho ku tur e lokenan ku tin den dje. Pasobra atrobe mi sa bo e lei di emergensia aki no Eigenlijk, si mi ta sincero, si mi ta informa mi pueblo corecto, tin niks te maka masha cu Covid. Pasobra e ley aki, e ta ta para caba den e areglo estado, statuto, como ke yam'é, pa atendele. Y gobiernonan no al atende nan. Anto, toevallig den temporada aki, nan a cuminsa na atende e e ley aki. Bon manera, pero atrobe semper ora tin un cos den mundo ta e elitenan tine pa nan por us'é na e momento korekto, a mira lógika. Anto dor ku bo no ta mira lógika i nan nan ta keda tene bo doktriná. Pero kere mi, tin un Amado Royer akinan netamente pa salbaguardiá e pueblo aki. Nos ta ban promé pa kambio di e konstitushon pa nos por òndu oho i asina para tur e sobrá kosnan. Nos no ta bai partisipá tampoko den e asuntu di Covid ki nos ta un pais chikí, dushi, laga nos leu for di e kosnan aki, a nos no ta bai partisipá den e asuntunan aki. Pero naturalmente mi por papia tur e kosnan aki señor Vos, pero nos tin nesesidat di e votonan pa nos por ta pará firme pa salvaguardiá e pueblo aki, i si bo mira e lenga ku mi ta papia, nun dje otro politikonan ta papia, pasobra nan tin ni e kurashi pa papia, pasobra nan sa si ku nan no por ni durf papia, pasobra e hendenan ku nan ke bai traha kuné a bisa nan, hasi tur loke boso a di ku hasi, pero no gaña ni hik over dje kos ku a kondukte di nan e pueblo pa tene lefo. Mi pregunta na Wiori nan ta, bo a bisa spiritu, pero mundialmente, ta bolbe bai mundialmente, mundialmente ta parse di tin un plan pa rekolonisa dor di kumpra, e be aki no dor di, dor di kumpra propiedat den e mesun paisnan ku nan tabata ta kolonisador. Komo esnan ta para atras di esei ku por garantisá pueblo su patrimonio nashonal, su su teritorio, su playanan no ta ser entregá na hendenan djafó pa motibu di ekonomia òf turismo, anto finalmente nos mes no tin posibilidatnan pa rekreá. Komo esnan ta wak esei? Bo tin ku sa ku atrobe, atrobe ta un trabou grandi pasobra hende no ta komprondé. Bo tin ku sa ku m'a papia ku aki den un entrevista kaba ku m'a saka un karta pa Fransia, pero bo ta mira ku periodistanan i hendenan mes no a komprondé esaki i ma e karta pa Fransia ki atrobe ta basá riba konosé bo historia a pa bo por enfrentá, konkistá bo futuro. M'a saka un karta pa Fransia imitando loke a pasa Hopi añanan pasá den e laga bisa e Revolutionary War ku bo ta bisa ku ta tin na Merka mes, kaminda Fransia a kontribuí kontra su mes paisanonan laga nos bisa Inglatera ku esakinanan pa salbaguardiá Merka mes for di e e e e e kolonialismo i asina liber. Pero naturalmente nos ta biba den un era djawo, nos ta biba un era den momento aki e karta ta pa kuminsá trese un relashon Kontaktonan ku ta asina difísil pa bo haña normalmente, pero bo tin ku kuminsá un kaminda ma ku pa bo tin e kontaktonan i pa nan tambe por mira e kapasidat i e loke mi nos komo organisashon ke hasi, pero al final di dia e karta aki ta pa akapará tur e lokenan ku bo a bin ta bisa aki pa evitá tur esakinan pasobra ora bo no ora bo saka e tipo di kosnan aki bo no ta bai akapará un kos chikitu, bo ta bai akapará algu ku ta apakará akapará tur kaminda e tin su bergadura pero naturalmente atrobe mi ta bolbe ripití hopi hende no sa ki ta pasando pan ta trahando for di gobièrnu e mester ta den gobièrnu pa e traha pafó di gobièrnu nos ta trahando meskos ku e lei di emergensia nan ku nos no tin representashon den gobièrnu nos ta saliendo na vanguardia pafó di gobièrnu i mi ta bolbe bini riba e karta pa Fransia hopi ta bisa karta pa Fransia ki paso bo tin ku sa ku 85% e gran mayorianan no ta komprondé e totalidat di gobièrnu i gobernashon ta nos awor den nos era pasobra bo tin ku sa no ku no tin nada nobo bou di solo. Anto einan bo tin ku sa ku n'e momentunan aki den mi era, den mi momentu, basá di konosé historia, loke nan pasa, bo ta adapt'é den bo tempu i usa bo konosementu pa bo sali na vanguardia di nos pais. Ke men ku un palabra òf otro, e loke ku bo a bisa ya Partido pan ta trahando riba dje, esei ta bai wòrdu akapará den e e e karta, e relashon ku nos a kuminsá ku Fransia ku práktikamente ta algu por estilo meskos ku Sint Maarten ta hasiendo awor ku ta pidiendo union di Aruba i Kòrsou pero nan a a tum'é di un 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 toke mas otro kaminda nan ta papia di dekolonisashon a e e karta pa Fransia di tambe ta mesun kos pero ku un toke diferente pasobra kada pais tin nan problema kada pais tin nan retonan kuné pero pa bo sa kaba ku e parti aki ya tambe ta di gòver dor di Partido pan. Ok, tin pregunta pa bo. E públiko ta puntra, Kòrsou tin kasi 5 milyard di debe. Komo san ta bai deal ku e problema finansiero di Kòrsou? Wak, atrobe mi mester ta kouteloso pasobra den un pais manera mi ta bisa, awe mi ta papia plat, Bo mi mester bai poko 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 pasobra tin bia ora bo trese sierto kos dilanti pa nan bisa ey esaki ta loko, esaki ta fantasia pasobra esey ta menos kos ku lo mi apseptá pasobra mi ta para pia firme down to the earth pa e pueblo aki e p'esey mi mes tin ku hasi mi best pa mi bai poko poko ku esaki. Atrobe mi ta bisa si nos ban papia di e kambio di konstitushon Ma papia di herstelbetaling, pago di recuperacion, anto enanan nos ta bay atende e parti aki. Pasobra e herstelbetaling aki, cu un palabra of otro, kico e ta nifica pa Corsou y su ciudadano? Pa Corsou e ta nifica cu nos ta bay kita Corsou su debe nacional y pone su nos gobierno su presupuestario riba surplus cu mira pa futuro. P'e ciudadano tur hende ta bay un comienso nobo, ke men ta libera tur hende di nan di nan debenan basico, anto ke ta nifica pa e parti social, economico, caminda ta bay e ke herstelbetaling nos ta obliga nan inverti den pilanan fuerte, pero ku nan pa mi por naba un ehempel ta di renoba refineria Isla ku mira riba futuro pa trece tur hende bek, nos tin ku ban kita kuminsá kue e ruta di naturalmente instalá di nobo nos aviashon i bula Mid Atlántiko i trese tambe nos offshore ku ta un kos ku a wòrdu inventá di nos dor ku nos a kit'é ku nan a kit'é fi nos. Anto dor di kambia e konstitushon tur e kosnan aki ta hasi posibel pasobra pa mi na bo ehèmpel pa bo mira ku mi ta papia pa papia na mi na bo e parti di offshore ku no a kita fe di nos. Hopi hende ta papia di Rijkswetten, lei di konsenso, manera ta na dies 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 so. E kos aki a bini promé bia, kual nos mes ta bringando pa kambia konstitushon. Bo tin ku sa no, ku ta fin na 2005 e promé Rijkswet a bini kaminda Hulanda a kambia su kódigo fiskal, a, anto bini ku BRK, Betaling Belasting Regeling Koninkrijk 2005, algo así, BRK, nan a bin ku un lei di konsenso netamente pa nan a kita e offshore fee di nos. Anto e ora aki bo ta mira atrobe ku e politikonan tradishonal nan ta papia vag, nan ta papia e bèrdat ku e pueblo ifo pa konkreto pa e pueblo sa di kiko se trata. Anto esei ami ta hasi. E mesun leinan di konsenso ku nos ta kere ku tin na dies dies ku nan traha e bòm pa nos, pa nos ta, pa nos ta den grip, awor ku mi ta luchando ku alma i kurason, mi sa ku ta ora sea largu, ma na bo un ehèmpel simpel pa bo komprondé ku e kosnan aki ta funshoná. Boso tur ta kòrda nos offshore. Ki nasi? Kambia nan kódigo fiskal, bin ku e BRK i kita e offshore i gana miyones riba nos. Dikon atrobe? Pasobra e ta bole bai den loke mi a bisa bo atrobe. Pasobra nan ta ke, nan tin e loke nan ta yama bon gobernashon, gobernashon a largo plaso. Anto dor di adaptá leinan, ke mi ta kere esei ta mas kla ku di dia ku den e asuntu di herstelconferentie, meskos ku den tempu ku nos a kuminsá den pasado, nos tur ta kòrda e toekomstconferentie den 93 nai, kaminda nan purba moda pasa e mesun konstitushon aki riba nos. Nos tur ta kòrda e storia kaminda e meneer, en paz en descanso, señor Carlos Dip ta ta na kabes di e e sabionan laga moda bisa anto a bisa Hulanda e tempu dit het niet eens bespreekbaar toch 17 aña largo plazo bo ta mira toch 17 aña e loke nan a purba moda pasa den e toekomstconferentie e tempu ei riba e grupo ei encuanto ta esei nan e toekomstconferentie encuanto di e caminata pa nos yega na e e pais autonomo Tòg un dia nos a logra bira país outónomo. Nos a skohe na 18, na ocho di aprel 2005 pa ta outónomo, ora na 15 di aprel di 2005, un par di siman despues, dor di tur e miembronan di Konseho Insular e tempe a ratifiká nos konstitushon, ora nos a bai pa atendé ku nos pais kolisitó ku hopi bia no ke laga bo bai, el a bisa no, bo sa ke bo e konstitushon aki, el a yama e akuerdo, el a yama e tur kos, ban un referendo di nobo, kual ta e referendo di 2009, laga pueblo skohe ke ke mi konstitushon si òf no. Awe ta bisa bo, pone bo konstitushon esun di bo laga pueblo skohe, ta konfia di e pueblo di pone esun di dje so, anto laga pueblo bisa si òf no ku e kere. Anto si a gana nos tur ta kòrda, ta ta p'esei ora mi papia di no, mi ta papia di e konstitushon ku nos ke kambia aki, anto e ora bo ta mira kon atrobe nan a pasa e mesun kos ku nan a purba pasa den toekomstconferentie, nan a logra pasa 17 aña despues ta nos boy dje dies dies hinka nos den tur e problemanan. Ta p'esei awor nos ta ora nos daña e votonan masal, nos ta bai yama un herstelconferentie kaminda nos ta bai herstel tur kos, nos ta bai kambia konstitushon, anto tambe pidi herstel botando di tal grado, no total, un grado chikitu paso nunka nan por kabe paga, pues pa si den futuro aki un par di siglonan ku mi no ten mas ainda tin oportunidat pa esnan ku ta bin bole pidi herstel botando pero mi no ta kere si nos ta asina inteligente nos mester pidi no herstel betaling mas si pueblo duna nos e oportunidat pa hasi esaki paso nos ta sòri bai maneha nos pais bon. Pasobra si bo tin sèn den bo sako, bo sa ke ta bay kaba. Bo no tin nunka mine ku e, bo ta sòru bay kaba, bo ta sòru afiliá biba den union ku bo hendenan di tera pa bo san kon ku wak, pa bo san tur kere ku sèn, pero si bo sa ke sèn ta kaba, bo por kore bay se ku un hende, hañ'é fásil, ku tur konsekuensia ke ta gaña bo, anto e ora ei bo ta keda den problema. Anto na momentu ku nos kambia nos konstitushon, A haña nos herstel botale, ta nos mes ta guia ku aki, keremi nos ta hendenan sumamente inteligente pa un parti, nos ta bai sòru sigur pa e pais aki kana zetá konhuntamente. Ok, mi tin un par di pregunta pa bo, tin un kantidat di hende ta hasiendo un par di pregunta tambe, mi ta bin pa mi hasi eseinan. Bo a bisa Hulanda bini, el a bai ku e offshore for di nos, Union Europeo kabi bati su dede pasobra ta 90 biyon e ta gana ku offshore ku ta ilegal na Europa, ta nifiká muy probablemente asta Hulanda lo mester duna bakzeil i stòp ku e offshore company. Bo ta kere di bèrdat nos lo por reestablesé offshore ora ku Hulanda ta biniendo Kòrsou pa ku e e-gaming ku ta den man di e elite ku ta supsidiá e polítikonan na Kòrsou, anto ku no ke paga loke pueblo ta meresé, lo ta tin un biliar si nos ta tin nan belasting korekto, honesto así. Nos ta tin un milyar. Kon bo ta gusta di pan ta mira e echo ku Hulanda ta bin meskos ku offshore bin kue idea? Sí, ya esei nan a indiké kaba, pero den bisa gobernashon ta riba paso largu, kon nos tuku atendé e ta simpel asina, nos tuku ku e kos ta asina moeilijk, e pueblo tuku komprondé ku no bai vota pa e role modelnan efo, sino bai vota pa nan mes, duna o partido pan e oportunidat, no bai afiliá, p'esei mi a bisa efo den media. Por ta un ehèmpel e ta, no por ta bo mama, bo tata. Bo tin ku stima bo mes pa bo stima nan i nan a traha bo pa bo ta liber pa bo por skohe algu bon pa bo mes. No bai sostené e partidonan efo pasobra nan ta look alike ku tin hendenan ku elite riba dje, mi famia, mi ruman ta un di nan. No, e momento aki ta un momento no di fanatismo i emoshon, no, e momento aki ta un momento serio Kòrsou ta pasando aden ku bo tin ku bai skohe e kos korekto i bai analisá Amado Royo bo wak e kos aki naturalmente un ta sekreto públiko ku ta p'esei nan ta goberná riba plaso largu no ke men bo sa kaba ku ta p'esei nan ta goberná pa protehá nan mes di tur e asuntunan aki i solamente un lider ku grasia Dios el a dami e tiki konosementu i tur loke mi ta lesa tur dia pasobra mi ta lesa hopi i mi ta vòlg tur programa, programa di Tico Vos, tur radio mi ta drei aki drei pasobra ta djesei mi ta enrekesé mi konosementu tur entrevista ku mi por skucha mi ta skucha basá di loke mi tin kaba. Bo tin ku sa ku awor aki ya nan a bin pa hasi e kosnan aki kaba. I ki bo kere nan ta onderschat? Nan si ta skucha e e e e grupo ku ta grita eyfo den mi kaso manera partido pan afor di paso nan ta bisa imagina bo ku pueblo bai eens nos ta den un problema bai vota masal i Promé bes den historia kaminda si bo ta bisa tur e gruponan di no sali nan kas kende nan ke hasta djesun asiento, pasobra mi a bisa bia pasá awor ki ta djesun aña despues ku nos ta den e konstitushon aki, djesun t'esun, pan t'esun i ban p'e, pasobra nos tin ku bai kambiando, nan ta pensa adelantá si e kos aki sosodé pasobra nan si ta traha prepará kon nan lo bai hasié, pero sa pueblo ku nos logra yega i nan ku Dios nan bibida ku salud. Nan ta baya nan di ku difikultat, pasobra hopi bia mi ta bisa, bo sa ki ora bo ta gana un guera? Nos no tin pa bringa, pasobra bo ta pèrdè energia. P'esei hopi hende mi ta bisa nan, no kulpa Hulanda. Pa bo kulpa Hulanda kumpra mas di e nos politikonan tradishonal. E ta su kos e ta hasi, ta nos tin ku hasi di nos. Ke men ku un palabra, bo sa kaba ku ta e kosnan ki ta hasi. Pero atrobe nan no por evitá segun reglanan den mundu. Tur kaminda ku ora nos sali ganá masal ku nos te grupo ku nos pueblo a skohe, anto ku e e grupo ei bisé tene aki nos ta yama un herstelconferentie pa nos ban papia di kambio di konstitushon i herstel botánico. Einan ta e kos ku ta bai kambia duna un buelta kompleto den tur e sistema aki. Mi sa ku ta meskos ku un David ta bringando Goliat, pero nada nos ta prinsipio. Nos ta bai sòru pa nos tin e, laga nos bisa, filosofia, mente bisa, e piedra di chincha bon hinká den otro pa nos por benta e Goliat aki abou. Ok, mi tin e preguntanan. Nos tin e siguiente pregunta. Angel Mersalina ta puntra, Tumando na kuenta ku den laatste elekshon PAN a bai ku kombinashon di fòli no a logra, Kiko of kua ta e diferensia ku awor si usa lo logra i kiko e partido a hasi durante e lasto añanan aki pa obtene mihor resultado? E partido, e partido naturalmente ora ku no tin representashon den gobièrnu bo no ta interesante pa media. Ami a usa mi plataforma ku gratis ku tin ta Facebook, mi ta tin programanan, m'a bin ku hopi hende ma ma Pa bo mira no, m'a bin ku programanan manera m'a entrevistá otro lider polítiko, nos a sinta papia ku Rene Rosalia, no ta mi ta tin Bicho Hustiana den mi programa via Facebook. I asina mi por menshoná i no ta un sekreto públiko ku na hopi momentu ora kosnan a pasa den e komunidat aki m'a sali na vanguardia. Pasobra mi ta e persona ku ora mi hasi kosnan aki mi no ta hasi nan pa broma, pa sali ta dilanti, pasobra bo santu ku sa ku hopi manifestashonnan ku éksito ku despues politikonan ku e tene duro na nan kaminda por ehempel, nos tur a lubida pasobra esei nos ta hasi lubida lihé, ta esei nan ta sigui hasi desishon nos ai dos tres dia ya nan lubida. E e asuntu di nos hende grandinan ku ta tin un par di aña pasá ku ya ta tras di lomba ku nos a lubida kaminda nan a a kita kos fe di nos hende grandinan. Ta ami ku ta e aktor tras di e manifestashon pasobra ora mas un poko hende grandi ku ta konsumí nan kuru pero ya nan kuminsá bira grandi ta poko amigunan di mi papa bebe roe na afo. M'a bisa nan mi ta hoben, Mi no ke bai dilanti den e lucha aki, mi tei pa sostené bosan ku gruponan di bario pa nos ta hopi motivá, usa mi konosementu pa nos kliente, pero bosan ta bai dilanti pasobra mi sa kaba ku ora mi bai dilanti, ya kaba nan ta bisa si, Amado Roy ta bin dilanti pasobra ta polítika e ta hasi. Anke tini nan mes bisa mi, Amado ki bo ta wòri ku hende hasi bo kos? Pero mi ta asina ril, anke e makamba mes a siña mi, Amado, tur kos ku te no ta bon, te ril, te slecht, no no ta bon. Pero esei ta mi sistema, por ta mi weak point. Bon manera, m'a sali i a bin resultadonan e tembe, bosan por kòrda politikonan, ki mi por kòrda, e tembe Omaira a take over di e kos ei, komo polítiko e tembe di nos hende grandinan. Asina mi por sigui número, pasobra ami ta kere den trabou duro ta paga su mes, pa su mes, loke mi man drechi hasi, mi man robes no mester sa, esei ta mi sistema. Pero no kere ku Amado Roy ta sinta man kusá henter aña, ma bosan tin ku sa ku Amado Roy ta aktor di mayoria dje hendenan ifó ku ta sali dilanti hasi kos pa hende mira i skucha i tende. Anto al fin i al kabo bo sa ki ta e resultado? Ta ku nan ta keda na lado di e tradishon, keda na lado di e élite. Mi ta kere mester tantu ku mi tei na bida, lo mi keda papia, lo mi keda lucha. No laga esei ta un problema pa e pueblo. Nan ta bisa na ingles urge to quit. Esei mi ta hasiendo. Mi tin fe i konvensí ku awor ku e meneer kuminsá ku hasi pregunta ei, su kurason lo habri i mi ta bis'é sera su wowo sinku sekònde i pensa, bisa, Ser Supremo, bisa mi ku e hòmber ku ta papia via e plataforma di vòs aki, ku e ta papia e bèrdat, ku mi por konfia. Anto loke bo kurason sinti, esei bo ta bai hasi. Kuminsá fe 30, 31 i konsagrá otronan ku fervor pa hasi e trabou. I nan mi ta konvensí ku sigur nos ta bai tin un bon resultado kompará. Ayera ta ayera den sierto sentido, awe nos ta sigui padilanti. Oke, tin un par di pregunta mas. Pero pa bo generá sèn bo mester di trabou, ya bo por yuda e pais bai dilanti. Komo sa ta wak? Kua ta e ministerio ku bosan lo ta interesá definitivamente pa por liderá liderá den dje? Si bosan drenta gobièrnu. Sí, promé Wak, ami ta bisa snegi, mi ta bisa snegi, wak, mi tuko bisa esaki tambe pa esnan ku sa si bo ta kere si òf no. Niun di e nuebe ministerionan ei, basá riba mi esperensia dagelijks van de leven i mi estudio ku ami tin, ku m'a terminá últimamente, pasobra mi ta studiando ainda, Niun dje e ministerionan ei ami lo dominá bou di un acht. Esei ta konvensí. Esei si bo ke bo ta kere si òf no. Niun di e nuebe ministerionan ei Amado Roye basá riba su konosementu lo dominá bou di un acht. Esei ta unu. I mira i analisá awor aki kua E ministerio bo so wak si bo a djesun, pero si bo no a djesun, kua ta e ministerio di. Si. Mi ta kere VVRP, esun, esun VVRP, mi ta kere esei pasobra awor aki meneer meneer a bisa ta ese, no, laga nos bisa e ekonomia paso e VVRP te por los op pa ekonomia kana, por ehempel si e parti di e meyo ke bin ku un bon plan turistiko of whatever pa e por yuda boost ekonomia, e ta depende di VVRP pa permit ku tipi kosnan aki sali. Anto asina e ta keda bai. Ke men nos lo bai tòg pa e VVRP, pasobra e parti di ROP, ke tipi kosnan ei ta kosnan ku bo por solushoná masha fásil i masha lihé, esei nan ta problema, pero hopi kos ta ankrá dor di e VVRP, e permit, e red tape nan ku tur ku ta stroba kos, mene na bo un ehempel simpel, pasobra e ta papia, hende mester di trabou, hende ku e e e ministerio di medio mayoria kos ku a ke implementá e ta dependé di VVRP. Anto nos tin ku ban kuminsá einanan di drecha henter e sektor ei kompleto pa e por ta funshoná si e ta, anto sòru pa e funshoná i no enfoká riba e kosnan di semper, pluim kiko, wak ken kiko. No, mi sa ke ta trabou duru, pero Lo mi skohe n'e momentunan aki mirando e situashon, mi ta kere VVRP pasobra e simpel echo ku mi ta di akuerdo ku e manera ki trabou ta trese pan i ta esei nos ta enfoká premé. Pero si ami mi ta bisa bo mi ta simpatisá ku finansas, ke esei esei ta aparte fuera pasobra mi a siña den e richting ei, pero sèk riba bo pregunta e VVRP nos ta ku ban p'e i bo por i bo por puntra tambe, boso ta tin entrevista, mester sa bo ta skucha entrevista, puntra tin hendenan efo ku ta di opinion ku esaki di e asuntu ku mi ta papia di fe, puntra e meneer Akim. E tambe papia di e mesun kos aki den un programa e señor abogado, anto ku pasobra hopi bia ta elite nan i bosan ta skucha mas lihe ku por ta ami bin papia. E abogado Akin ta mi ta kòrda su nòmber dilanti i puntr'é kiko ta su opinion si e ta tambe papia di e pida aki ku e VVRP ta e e gran ministerio awor ku por yuda. Bon, laga mi drenta kinan si pa mi bisa bo bon kla. E plataforma aki ban mas profundo ta pasobra mi ta entrevistá solamente hendenan ku mi skohe ku si nan tin sèns pa papia. Den mi, loke mi a siña den komunikashon nunka mi no ta tuma prehuisio. Awor bo tuma un prehuisio kontra mi, ken ami ta skucha òf laga skucha? Ami no tin un parabòl masha grandi mes i ta duna hende oportunidat. Mi públiko ta testigo awe kon ketu mi a keda hasi bo pregunta laga abo so papia. No, kada bia bo ta bisando e mes hendenan ku ke vota pa bo, bo ta bisando nan, boso no sa, boso no ta komprondé, ami si sa, ami ta bon. Un ta esei mi ta puntrando, mi ta puntrando, konvensé e hendenan todo. En bes di bisa ku ta nan ta bobo, en bes di bisa ku nan no sa, konvensé nan. Ma si bo pregunta geopolítika, bo bisa mi bo no bai riba geopolítika. Anto ku ta un ròl masha klave, pasobra Merka Finalmente ta un abusador. Te a pone ku 25% di nos ekonomia. Si bo tin miedu di bisa esei, nos tin un problema ku bo komo un kandidato. Mas riba e otro punto, bo a bisa spiritual kon bo ta remodelá kos. Bo a puntra bo kon bo ta deal ku koho. Bo ta sigui koho, no ta sigui koho? Pasobra e gobièrnu aki ta firmando tur kos ku koho. Ta nifiká Sea ku bo ke, si òf no, ora bo pone tema di konstitushon, ya koho ta den ehekushon i mester vota den parlamento si ta pro, si ta sigui ku koho, si òf no. P'esei mi a hasiba e pregunta. Mi a hasiba e pregunta di e-gaming, pasobra e-gaming tin pa Kòrsou un biyon ku nos no mester di niun hende. Bo ta bisa mi ku na kal, bo ta bisa mi kua ta e plan ku abo tin pa meskos ku bin bek ku e parti di offshore ku lo mi no ta mira, pero si e-gaming. Ker si mi ta hasiendo bo e pregunta pa mi komprondé kon bo ta konvensé ami i konvensé e hendenan. Lubidá si nos ta bobo si òf no. Konvensé nos. E siguiente pregunta. Esho ta puntra, Bo tin tino di lokual ku bo ta bisando pasobra hopi polítiko no por hasi e kos ei? Ta nifiká e ta bisando, no por ofendé bo, ta bisando e embargadura di drenta via konstitushon ta un kaminda hopi largu, mientras tantu bo tin hende ku hamber, mientras tantu bo tin un grondbedrijf ku ta bai duna nos terenonan, mientras tantu Hulanda ta bai ku e akshon den haf, den tur e koni, kon abo ku bo sabiduria ta bai evitá ku bo ta bai hasi e turnaround ei pa trese un kambio pa nos mira? Please. Sí, pero promé ke pa mi nan di su promé ku mi bai riba e pregunta ei mi ke ratifiká na señor Vos. E palabra bobo ami hamas lo usa esei, mi no a saka esei nora for mi boka, paso eigenlijk bobo no ta eksistí, ta e hulandesnan mes ta bisa bo de volk is dom, nan tin ku hasi pa nan, paso bobo no ta eksistí, niun hende no ta bobo. Bobo ta ora bo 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 sa ki bo tin ku hasi anto bo no ta hasié, bo no ta biba sabí, ke men bobo no ta eksistí i niun momento e no sali for mi boka. Dos, pa bo mira mi ta skucha ki mi señor Vos ta papia, mi no a papia di meneer Vos, mi a papia en general i mi ta hopi skerpi p'esei mi no ta bek, ma bisa tambe hopi bia ta skucha e elite di pueblo, ke mi na mi papia asina, ke mi mi no a bisa ku señor Vos no ta skucha, ma papia en general di bosnan por puntra, pasobra semper bai no ta kita nada, pasobra pa mado duna kredito na otro hende no ta kita nada. Pasobra ami ta sano, mi ta kompetí. Pasobra mi por keda sin menshoná e meneer i su nòmber, pasobra e no ta den e, pa mi no ta na lado di pueblo. Pero ora mi ta papia na interes di pueblo, mi ta duna pueblo tur kuminda ku tin, pasobra no ta mi so a sabelo todo, pa e pa konvensié, meneer mi a bisa pa puntra mi VVRP, anto pa mi konvensí mi pueblo manera bo ke, ku loke mi ta papia ta bèrdat, mi di kuné bosan por skucha ekis persona ku awor aki ta hopi den media, ku netamente ta hendenan ku ta simpatisá ku mi movimiento. Pero esei no ta kita mi pa laga e pueblo sa ku nan ta papi'é e parti ei pa mi por yuda e pueblo sali pafó. Ke mi laga nos ta sinsero, no tin yamamentu hende bobo i ami sa di nada. Amado Roy tur hende sa bon ku nunka mi a presentá mi mes di esei. Anto pa nos bini riba e asuntu ei. No laga nan hinka e mente mandigno den bo kabes ku nada no por bai kambia, e ta kanando, pasobra ta esei nan ta hasi. Kisas mi tin mi konosementu, pero bo tin bo partinan debe pa soportá. Laga nos bisa señor Vos ta sintá banda di mi ku e mesun konosementu, pero laga nos bisa por ehèmpel loke señor Vos tin mas fuerte di ku mi di tres'é over ku ami e forma ku mi ta tres'é over. Pasobra no ta tur kos bo por ta fuerte den dje. Ta p'esei e momento ora bo punta mi e VVRP, m'a bisa bo loke mi sa i m'a bisa e pueblo bai skucha por ta mi ta un tiki kritiko kaminda m'a bisa por ta nan ta skucha e elite nan mas lie ku ami i mi ta kla raspa mi ta bèk p'esei. Pasobra en general mes kuantu tempu Amado Royer ta bringa, kuantu tempu Amado Royer ta tin ta grita. Ta kebe ta un forma di konvensé e hende esei tambe ta p'e komprondé ku awor si e tin ku skucha. Ah, ok, bon. Ki, ki, kon bo ta bay hasi usa, no, ban, ban pone asina aki nan. Beppe Roy era un rol clave den un cantidad di cos ku sosode na Kòrsou. Uh, kon bo ta bay hasi reactiva e área foi cual PAFA ta bini, caminda sindicalismo a bay ta perde forsa, pero ta un instrumento asina clave den representacion di su comunidad. Kon, kon, ki, ki, Kon lo bo por inspirá un kambio di revivamentu identidat? Pa mi na bo ehèmpel, a ta bon pregunta señor Vos, manera un kos ku mi ta puntra mi papa ku nunka mi ta komprondé, pasobra mi tin mi ta lesa kosnan bieu, mi ta bai den bukinan bieu ke tin aki den nan pa mi por komprondé i trese nan den kos moderno. Si bo mira bon na hopi sindikalista, bo por bai mete ku politika, pero no hinka sindikalismo den politika. Mi no ta komprondé pide, pasobra di koma puntr'é, bo ta mira durante dekadanan, hopi hende no sa, mira hopi hende no ta sa ku Pepe Roy ta ta shete ocho aña parlamentario pa Partido Nashonal. Pero nan no ta konta bo e historianan bèrdat. Bo wende, Bèbè e di ku mi, mi yu, ami no tin título, mi no ta, ami ta un yudadó. Anto fecha dia mi di, mi tambe di mi bira grandi, mi ke ta un yudadó. Anto pa colmo mi wak un programa di televishon, un mucha chiki hopi tempu a sa bini un programa na televishon, el a hasi algu magnífiko ku nan invit'é den programa, anto nan a puntr'é mes, mayoria mucha di sa mi ke ta polis, mi ke ta kiko, e mucha chiki tambe di, dia mi bira grandi mi ta un yudadó, pasobra mi gusta yuda. Anto ora mi di, ami ta un yudadó, ki mi ke bisa bo kesei? Pa motibu ku bo ta mira Bèbè a militá ku hopi partidonan durante aña mene ku Dòkter Randall Ruffer McWilliams papia su rumnan number dos. Anto su poder sindikal, osea tempu e ta otro, e tabata ta yuda kada ken segun balorá pa logra e meta paso si e mira ku via sindikalismo e no ta yuda no trahadó paso bèbè ta hasi todo por todo pa e trahadó. El a bai yuda e grupo ku por primintié ku nan ta bai hasi algu p'e trahadó i si nan logra nan ta tin ku hasi e partido ura, si nos ta kòrda, partido Aliansa ku awe mes pa keda kuné den mente ku el a bini den un bachi nobo. Anto ta e pida nan ku tin kosnan ku ta esensianan ku bo mi por a komprondé. Anto awor ku mi no ke mishi ku hende, mi ke duna un ehèmpel, el a bisa mi, mene mi gran amigu ku ta un di e sindikalistanan masha masha grandi, mi no ke menshoná nòmber di hende, pero el a hasi mi komprondé, e di bo ta mira tata su amigu, Tal y tal cosa, so mi conoce bon bon, hopi bia na Hulanda, nos tur a cana hunto con ora nan ta bin pa trabou, e di cu mi el a bay politica, el a lanta su partido, pero el a hinca sindicalismo den politica. Ta p'esey e partido a cay sin crece nunca nunca mas y bay muri. Cu nan mi daba un hende pa bo comand'e atrobe pasobra mi tin cu convence bo di loke mi ta papia, cu ta e partido ros. El a splica mi t'esey t'e fayo, caminda bo ta cue sindicalismo hinca den e politica. Anto, esei mi ta hasi dor di hasi estudio di tur e típikonan ku mi ta siña di mi papa, i no di dje so, di tur otro hendenan ku mi konosé ku ta rònt di dje, manera Eurídiko, e parti hurídiko, e manera ki tampoko no gusta su nòmber bin den mente, pero ya, mi ta yama, mi ta kompartié ku ta Guido Hermans, mi ta puntra nan kosnan, ta un hòmber ku ku a traha mas tantu pa gobièrnu den tur huristanan ku a konosé den tur tempu tempu aki na Kòrsou. Anto for di nan mi ta siña i kompilá ku mi mes konosementu awor aki. Anto ta p'esei mi ta bisa, un e polítika riba nivel altu mester siña bo, laga nos kuminsá ku e voto masal. Trai mi outo, ya, duna mi e fair chance pa konhuntamente, pasobra no ta mi so vòs, mi tin, mi ta enkabesá algu, mi tin ku yega, anto pa ora mi yega einan konhuntamente ku pueblo, mi por tackle aki, tackle aya, tackle aki, tackle aya, ku tur mi hendenan ku mi konosé, ku mi ta yama, so tur hende sa di Amado, Amado no ta sintié, si mi tu yaga ma vòs. Ta vos un kos, vos tene ki tal i tal kos, tal i kos, mi ta me, si tur hende ku ta fala hende mas lastig ta mi, pasobra mi ta yama, mi ta puntra. Anto, nos tin ku kuminsá na yega pa nos por kana e kaminda, pasobra esei e forsa ta si bo kere ku ai, no, ya nan ta den e koi kaba, ya e kos ta, no, den gobièrnu kere mi Semper tin un espasio pa bo para kos pa bo haña. Un tambe so ta bis'é, Mene kos di offshore ku bo a papia. Si bo kòrda hopi tempu pasá, señor Wiels tambe, ken pas deskanse, a bis'é, Ban kambia nos konstitushon, pero el a papia den un sierto era, el a papia por sierto e tempe di e kos di offshore. Paso e wega ta un wega di pèn ku blachi. Mi por grita masha kos, mi por papia di ekonomia, hasi masha kos, pero si mi no kambia mi konstitushon, no, señor Vos, mi No por hasi nada. Anto mi no tin papia muchu, mi ta papia pa hende por enfoká sèk, pasobra e pueblo ta haña asina tantu informashon i fokesá unda ku e. P'esei ami ta keda bati riba e konstitushon pa bo komprendé ku ban kuminsá aki pa nos kuminsá e proseso na kaminda pa nos bai. Ban kuminsá kaminda e problema ta. Si bo no por komprendé ku ta einan e problema ta kuminsá ku nos ta kuminsá, nos ta den problema e ora ei. Ok, laga mi primitivo esaki. Nos ta ban kombersá un otro bia mas spesífiko riba konstitushon so. I ta bai invitá un par di hende mas pa nos mustra ariba sierto momento si e bos di pueblo por haña mihó representashon di un un forma demokrátiko, lo bo tin di hasi sierto kambionan. Nos a kombersá aparte di esei. Tin un hende ta puntra kinan, Henry i Senia, Bon tardi, mi subi poko lat komo hòmber di pueblo i di bario. Bo no ta di akuerdo ku mester kuminsá na e fundeshi bèk ku ta hende ku mester ta sentral ku mester sòru pa klima pa hende por tin un dak, un trabou i enseñansa adekuá pa e hisa kalidat di bida? Kon boso ta hasi el? E ta prioridat den boso programa? Un aplauso pa e meneer. Mi ta full eens. Si bo bai wak den e logo di Partido pa mi bisa Partido pa hasta su logo ta pas pa su mes. Ku bo ta mira den nos logo tin e balansa ta loke e hende tin mester den bida pa e por funshoná sano i den komunidat. Pasobra mas ke esei nos por hasi sobrá ta di e ser supremo. Anto bo ta mira e símbolo di hende. Ke men loke e meneer a bisa aki mi ta kompletamente di akuerdo kuné. Pero atrobe e ta kaba na e mesun kos. Pasobra mi por papi'é pero kon e ta den práktika? Kon mi ta bai hasié? Anto ami ta konvensí i mi sa ku ta asina e pidi yuele no porque fe mi, mi tin ku kuminsá un kaminda ku ta un kaminda largu, pero no un kaminda largu pa bo logra, e kaminda largu pa bo finalisá tur pero onderweg bo ta logra kos ku ta e konstitushon. Ke men di mi ta di akuerdo ku e meneer aki i e ta haltu den nos bandera i ta esei tambe nos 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 ta bai para p'e, sigur sigur. Si mi ta duna hendenan chèns hasi pregunta so nos ta yegando na esun meri para e programa. Kina na no. Nos por bai pa rekoke. Pregunta aki. No, mi ta tin un pregunta mas pa bo. Eigenlijk bo ta enfatisando ku na bo e oportunidat pasobra bo tin e boluntat. Anto awe kasualmente mi ta kombersá ku un par di hende, anto mi a bisa For di 2013, Andruw Jones, Kenley Jansen, Bam Bam Meulens, esun na Cuco, Cuco, esun, esun cu tuma na Japon y na nan. Anyhow, nan a bay combersa prome cu prome minister, despues cu e minister di economia. Nan a bisa bon cla e mesun cos Ku awor si ta firma. Anto, duna Cesar loke ta di Cesar, aunke ku tin un entre paréntesis ku awor par ta us'el komo un forma pa haña voto, pa bisa ku epa, wor nan mira tu man un zòrg pa e loteria bin pa tin mas sèn pa deporte, wak no si a firma ku Andruw Jones. Pero e promé nan no a firma ku Andruw Jones pasobra ta ke kobra e mesa. I nan bisa nan ta bai firma ku mas di e deportistanan ta nifiká lo no straña mi Kenley Jansen di esei. Ker desir e meneer Cruz aki si ta tin e boluntat pa hasi loke mester hasi fe 2013 pero ku ni par, ni Pueblo Soberano, ni man, ni ningun hende un kier a hasi pasobra nan ta tin otro interes òf ta ke manera venezolanonan ta bisa ke hay pa mi. Kon bosnan ta bai enfoká riba e kosnan esensial ei anto stòp ku e korupshon? Kon nos ta mati esei? Sí, kon. tackle nan duro, ta p'esei mi sa bo e voto ta importante, p'esei mi ta boga i mi ta pidi duna mi e oportunidat pa mi por demostrá, pasobra pafó mi por papia yen kos, pasobra mi sa bon bon tambe, i bo momento bo ta papia di fe 2013, bo ta kòrda fe promé bia ora Jones a bin, e kos ei ta mucha hòmber di mi bario ta mi bisiña ta, e kos ei a kans'é masha masha hopi mes, kada hende ta eksperensiá un kos diferente kaminda el a bini pa yuda i nan a ning'é, pero asta ami kaminda un bia mi por a papia ku su hendenan i nan mi a bisa nan, mi tambe por ta hopi hende no sa, ora mi ta ta mas hóben, mi a logra yega Merka, mi ta ta mas den mundu di musik, mi no a logra manera mester logra normal, pero mi a traha ku hendenan grandi, ora mi a kere ku mi a bin akinan ku mi por bini ku sierto ideanan i yuda, netamente nan a a blòkia bo, pero ta un kos ku mene mi ta bisa atrobe no, nos tin ku haña hendenan pa drenta ideanan, Pa ora nos ta ideanan, nos cambia cu nan pasobra keremi. Mi no ke pa mi pueblo biba den fantasia. Mi ke pa mi pueblo simplemente mira e realidad. E realidad ta awor aki, e plataforma aki cu nos tin e voto masal, bo tin cu, bo ta duna nos e forsa pa bai atende cu gruponan sumamente poderoso cu ta facil bo ta pasa riba nan, señor Vos. Bo manera ta nan tin tur konta, meskos ku ora nan e señor Jones ke yega hopi aña pasá ke el a kere ke tin sèn, e tin laga no bisa e fama nesesario, nan di kuné bo por tin tur e konai, pero aki ta e grupo di famia ki ta manda. Sí, Anto e nan no sta, anto mi sa historianan kon Sí, anto e nan no sta, mi ta keda bisa duna E plataforma aki ku kaminda bo por vota pa bo mes ku ta e Aliansa di Pueblo duna nos e oportunidat i no bai tras di sansaña, chanchuya, pasobra naturalmente pa mi bisa señor Vos, hopi bia mi no ta e mi ta bisa basá riba nos ideologia mi no ke bai bisa mano asin kiko, paro asin kiko, asi ke pasobra mi ta di opinion ku ta esei ta e loke nan tambe ke pa mi hasi pasobra ta un forma indirekto. efecto cu e pueblo no ta realisa pa tene nan den e doctrina. Door di demonisa hende mi no ta yuda, mi ta mi ta papia di healing. Anke healing tin healing di riba hopi tereno, anto owo mi ta bolbe bin bek e healing caminda nos ta cambia constitucion, bo ta mira cu ta un dje healingnan principal pasobra bo ta acapara asina cos cu ta stroba nos di desaroyá. Anto bon kos pa papia di asuntu di klima. Netamente ora ku e konsiderashon di mi loko pa mi por kambi'é, pasobra mi por kuminsá prepará mi relashon ku mi paisnan den bisendario ku e konsiderashon aki riba kosnan stratégiko ta stroba bo pa e kambio di klima. Esaki ta kosnan riba nivel global. E kosnan aki ta kos ku hopi bia no ta wòrdu ni papiá aki na Kòrsou ku e pueblo ifó Ku laga nos bisa naturalmente ta kòrda pa su pan di kada dia. Nos sa ku esakinan tambe ta un problemanan grandi, pero p'esei nos komo organisashon polítiko nos deber ta di tei pa nan. Ke men di mi tin ku atendé komo ke sea pasobra mene mi ta kai den reputashon ku parti di globashon di kambio di klima global ku ta un asuntu ku ta na kaminda ku mene Merka ke lugánan grandi ku bo ta bisa Tambe ta preparando riba esaki i mi mester ta bon prepará komo pais den esaki pa nos no bai pasa mal oranan. Pero esun ku ta bai vota, esun ku ta bai vota, ku ta sigui nos, si nan ke, ami ta demonisá nan, ami ta usa un método di selekshon. No, ta un método, bo ta pone e lista, bo ta pone tur hendenan su nòmber, anto bo ta puntra, Kiko abo a hasi den pueblo? Abo vota kontra pueblo, mi ta na bo min. Bo vota pro e pueblo, mi ta pone bo plus. Ba torpedia un kantidat di kos pa amigunan hañ'é, bo ta haña super min. Na final, mi ta bisa, meneer A, meneer B, meneer C, meneer D, mi man, meneer ken, meneer ken, vota. P'esei mi a bisa, meneer Cruz, mi ta dun'é un pluspunt. Pasobra e si a firma ku e hendenan ku ta tin basta tempu ku ta pará den rei pa start un kandidat di kos sin ku nos drenta. No lubidá e kaminda Andrew Jones den brievenkaart pa motibu ku ker a start e proyektonan aki ku no a realisá. E kaya Coco Valentin tabata motibu ku e tambe ta den team. Ami bo sa uso, tambe ta director di comunicacion, tambe saca nan contrato. Ese mi tur e prueba ne. Lo que nos tin yega ahorita, di bise cona, paso ora e hende bi yega, sea bo ta haci healing si of no, e ta bay vota, e ta bay vota. Paso nan a dune cos, e ta bay vota, paso e tin mester dje cos, paso e ñoe no bise. Kon nan ta bai yena su nesesidat, e ta bai vota pasobra ta falta informashon òf e ta keda sin vota pasobra ta fadá di polítika. Anto den e kuadro aki mester yama kada kos na nan nòmber ku kurashi. Juist, juist. Awor atrobe e entrevista aki ta hopi bon entrevista pa motibu ku atrobe mi ta bolbe ratifiká kimikamente ku señor Vos en general Komo nos ideologia mi no ke demonisá e hende pasobra e ta e ta e por traha kontra mi mes pasobra ta e sensashon ku tin afó ta pone emoshon ku nan ta bin vota emoshonal i robes pasobra ya kaba nan ta doktoriná dor di nan. Anto loke mi ta hasi ta traha duru ku alma i kurason pa mi yega anto ora mi yega ei mi ta hasi manera Señor Vos a hasi. Abo hasi kiko? Kruis bo. Abo hasi tal i tal ko, anto mi ta sali splika mi pueblo. Ba komprende ku mi ta hasi el? Ke mi ta no komprende loke mi ta hasi. Ta p'esei Juliano Clarenda manda palabra. Señor Royer no ta tende e palabra kon. Kon ta duna mi un chèns. Kon. Kon esei. Pasobra wak, abo ta papiando ora bo drenta Hendenan pa hinká paden mester ta konvensé ku ta bo ta e kandidato. Kon? Anto kon? No bisa ku nan mester na bo soba ke djesun. Kon nan mester na bo esei? Esei bo tin di konvensé. Sí, naturalmente mi ta bisa, mi a bisa na hopi okashon, ami ta kere e motibu ku bo tin, laga nos bisa bo no, mi ta pidi e oportunidatnan, e organisashon ta ku nos a bisa pueblo sèt ki nos ta bai hasi. Keme nos ta bisa bo sostené partido pan anto nos no tin nada pa bisa bo ki nos ta bai hasi. Nos ta bisa bo simplemente nos ta bai pa kambia konstitushon. Anto hasta nos bisa bo kaba di e programa kaba, nos tin muchu ora mas kon nos ta bai proses'é den un mundu di realidat. Pasobra no bisa bo so nos ta kambia konstitushon manera ta asina asina, anto anto nos splika bo kon. Mas splik'é kaba di e programa, anto es mas mi tin ku bisa bo e konstitushon ku nos ke bai kambia no ta algu ku bo ta inventá bo, e te skibí kaba, ke men asina fásil e ta, ta saka ta saka e velachi pone riba mesa, esei ta unu, ke men pa bo sa kon rápido e kos ta bai kana. E konstitushon pasobra ta e ta, laga nos bisa, e ta e lei mama. E kua, meskos ku parlamento no ta e dor organo mas alto di nos pais, tur hende sa esei, mi ta e konstitushon ta e dokumento mas alto di nos pais. Te ta rigi i delineá No ti no ti konvensé mi riba esei. Ami ta ta amigu di Amy Wilson, sa bon bon. Téknikamente loke bo ta bisando no si no, ku si tin mas ku dies partido Òf si tur bintitres aña e ocho shen hendenan pa drenta den e kontienda, ku juist pasobra no tin e konstitushon einan, ku e ta bai bira sumamente difísil pa un partido ku e djesun asiento, pasobra e ta wòrdu garná na otro di manera ku e ta bira mas difísil. P'esei mi a sibi e pregunta einan. Juist, bo tin rason. Sí, bo tin rason. Ta p'esei. Nan ta puntra sera ku ke tin uni i tin wende ta bisa Señor Royer mirando ku e kompetensia ta mustra amplio ku hopi partido bo no a pensa di join ku otro partido trata di hasi bo chèns mas grandi? Nan a bisa asina kinan Pueblo Soberano a haña un un skera awor kinan ku nos a kombersá ku Jaime Cordoba ku Lucho ku ta bai un dje Kòrsounan. Ku ta fortalece. No sabi ku foi mana sali uno ka bai demokrat. No sabi ku fe par ta sali uno ku muy probablemente tambe ta bai demokrat. Tur ta buska modo di fortalece e posishon. Bo kon bosnan ta bai fortalece bosnan? Pasobra bosnan ta keda bosnan so of bosnan ta bisa bosnan ta drenta kombersashon pa por logra e kos. Bosnan lo join. Sí, naturalmente m'a purba moda di kombersá ku hendenan stratégiko, stratégiko ku por duna un balor agregá na e e organisashon, pero naturalmente atrobe pa mi no ta krítiko, ah, mi ke bisa ku atrobe e e e e energia di loke ta elite ta ankrá den e hendenan ta poko loke bai e ruta ku ta e kaminda difísil aki ku partido pan ta kue. Ta p'esei bo ta mira den extra ora bo a sali bisa kiko mi ta para p'e, bo ta mira ku ta tin partidonan kaba pero partidonan a lanta manera paddenstoel. Pasobra e elite ifo e no ta bisa bo, ta esei e pueblo e gran mayoria no ta komprondé, nan tin e poder, nan ta operá, tin partidonan lantá propose mende pa bisa pa garna e no aki, pa garna mi na chiki chikitu. I m'a purba moda di papia ku diferente hende, pero e hendenan al fin al kabo pa ku pueblo ku nan ta, nan ta parse garantisá ku nan ta bai haña posishon i kos, pero kere mi, mi ta konvensí ku e rònt aki e pueblo ku ta skucha boso, bo tin un bon odiente, e pueblo aki ta bai bai bisa su ruman, su hendenan, bai sostená nan mes, duna oportunidat na e plataforma di nos, mi ta papia nos ke men ku ta pueblo, pa nos bai goberná ku ta pueblo, pasobra ta e úniko forma. Kiko e plataforma aki por hasi e pueblo ku nan no a hasi kaba? Ke men di ta nos tur ban por bele tòg? Nos a pone Partido pan semper komo e hungadó di bala riba banki. Laga esnan ku ta mihó hunga e resultado di wega ku nan a duna bo ta loke tin awor aki, e mesun tradishon, e mesun kosnan. Dikon no lanta nos fe banki e hunga e e e e e hungadó di reserva wak ke por hasi riba tereno pa bo? Dikon no? Pakiko no? Nos no por hasié. Ke men, ta esei mi ta pidi. Sin, bo ta imaginá ku ta un tim di futbòl riba banki mi ta. Tur ora mi ta keda riba banki. Paso aparentemente ta nan ta esun bon. Anto ami ta bisa bo ku ora bo hinka mi den wega, lo mi sòr tambe pa sòri mi hinka gol riba e banda links, no riba e banda rèks ku no ta di pueblo. Ami ta riba e banda links ku ta e banda di pueblo, mi so pará kinan ta pidiendo e bala, pero ya, no, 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 nos ta bai p'e. Si nan lanta mi fei banki, esei mi por bisa. Bo hasi un bon komparashon ei, Nancy, komo komunikador mi ta bisa bo. Pasobra bo a laga e esnan ku a tene bo fei wega, e partidonan a tura un e bala i hinka gol kontra di pueblo di Kòrsou, des masakrá e pueblo di Kòrsou, sòru pa nos no tin kas, ku nos barionan kibra, sòru pa e kareteranan ta yen yen di buraku, di manera ku e hóbennan ku nos ta balotá komo hende bobo a disidí planta den e e burakunan pa mustra i pa brongosá e hendenan ku ta usa e plaka ku nos ta paga di belasting pa kore outo mas tranquil. As a matter of fact, mi tin un outo second hand hopi bon si, pero mi ta pensa shock absorber mas grandi pasobra ora mi kore mi ta sinti manera e outo tin shock absorber. Pero anyhow, nos ta bolbe bini ta un bia mas pa nos bolbe ba un bia mas den kombersashon. Bo tin dos minüt pa bisa hendenan pakiko si nan tin di bin apoyá bo dia bin 30, 30 ku 31 anto ku bo ta kla pa bai. Ah no, tin un Pueblo di pregunta, Kòrsou. tin pregunta mas pa bo aki. Konklushon, no ta falta di finansiadó ta pone ku partido pan ta struggle pasobra kon un kèmp si ta yega i ta ya ta parse ku nan lo logra hopi ku hopi sèn invertí den pueblo. Bam. Nan mi bo feedback riba esei anto invitá e pueblo. Kiko pueblo ta ke di falta di finan e di ta falta di finansas? Si, ku no por ta falta di finansas, nan mi wak bek. So Henry Zende ta bisa ku no por ta part falta di finansas so pasobra segun e, ami e nami no ta eens ku Henry, Kemp ta un partido ku menos fondo. Kemp ta un partido ku yen yen sèn, yen yen sèn. Sen, Sí, Ken, mi no, quer decir, bo stan sin sen, sí, mi no ta compro. lo stan lo por logra mas, esei ta bisando. Sí. Stan por logra mas sin, sin sen. Sí, sí, naturalmente sí, nos ta haciendo tambe. Pasobra na hopi ocasión m'a bisa, ami ta un homber di um, um, den m'a siña den mundo finanzas, mi ta bisa como que un hende cu bo, bo hinca tanto miyon den un campaña, bo ta pasa dos aña pa haña bo cen bek, e di dos aña bo ta bezig pa haña algo pa bo mes, pero bo cora cu eleccion ta bolbe bay bin como ke tu merece coy mas, bo ta busca pa cueba pueblo. Pero bo ta goberna pa e siguiente eleccion, bo no ta goberna nada pa pueblo. Nos ta traha riba value, nos tin pasenshi, nos no ta cana dilanti dje Ser Supremo, si nos tin ku sigui papia, si nos tin ku sigui gata, si nos tin ku kei sigui humiyá, loke ku bosan ke yam'é, no wòri k'esei, nos ta sigui den e lucha ketu bai, ta yega un dia ku e pueblo su kurason lo abri, pero nos ta konvensí ku esaki ta wòrdu hasi fe dia 30 i 31 aki, p'esei mi ta bisa pueblo, p'esei mi a papia di Bromosa Kapital, i nos ta bin demostrá esei, p'esei mi ta bisa pueblo, ami a bisa ke men komo lider di e organisashon di pueblo, ku bosan ta aprobá mi pa ta na timon, m'a bisa kiko Partido pan ta bai hasi pa e pueblo, ta atendé e kambio di konstitushon. Pa den un palabra korto, kiko e pala e kambio di konstitushon aki lo hasi ku lo nifiká pa e pueblo den su totalidat? E ta garantisá pan duradero riba mesa i no pan temporal si nos bai keda. den e mesun konstitushon aki i keda partisipá na e mesun tradishonnan. Pues, mi ta pidi bosan for di fondo di mi kurason pa nos tur ku ta pueblo, ban duna pueblo un un orponidat pa nos kue un ehèmpel simbóliko manera mi a bisa hoy. Imaginá ku mi liderazgo mi ta sintá den un tim di futbòl riba banki kaminda semper esnan ku a hunga a hunga a duna a mustra bosan kiko e resultadonan ku ta gol kontra pueblo blo pasa e bala riba banda rèks so tambe si bosnan duna mi e orponidat na mi e orponidat pa mi tambe por hay un chènsi subi riba e vèlt hunga e bala pa bosnan i atrobe asta aki mi ta bisa bo atrobe Kiko mi ta bai hasi? Mi ta hunga e bala riba e lado links, kaminda nos no ta bai hinka gol kontra pueblo, nos ta bai al kontrario hinka gol pa hasi pueblo viktorioso, pa nos ta garantisá di un felisidat duradero den e pais aki. Ey, mi kere mama masha hopi, masha danki mes. Ta un placer, mi ta tin basta dia ke kier a kombersá ku bo, pero mi kaba di kombersá ku bo, nos tin di kombersá mas biaha ora bo bin ku e otro karanan i tambe ku nos ta aserkando dia 28 di nan pa nos kombersá pa mi wak e kara i wak kon e trabounan ta bayendo. Ok, nos ta desea bo hopi éksito. Pasobra tur hende ku ke traha na interes di Kòrsou nos ta sumamente kontentu ku hende ta saka nan kara i ke hasi. Nos ta konkluí ku Ced Ride tratando Mi pais. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal. Universo mesa traha Corazón ku mundo a crea Na Caribe su ventaja Isla Puerto, bahía di historia Consuelo di porta o playa di alegria Rosea pa viajero por di leu o fo'i laman Refugio y solitud, puro y eterno Cueva pa malhechor, centro pa curioso Soberano inclinación y esencia y deseo Y continente patera, trampolín trapieza Caminda vida nunca laga tantu huella Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar Ku bo patria emana i kompone pa tantu pueblo Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, Cordileua fue la mar, refugio pa solitud, puro y eterno, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patera, trampolín naviero, caminda vida laga, tantu huella, Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos. Nos pais, un pais. Si esaki ta tur kos, e kombersashon nos a spera ku abo lo ta wes i bisa si hendenan ku nos a invitá bo ta logra konvensé. Nos ta hasi preguntanan skèrpi, nos ta skucha, nos ta hasi e preguntanan pa bo sa kiko ta kiko. Nos tin nos koleganan tambe Natalie ku Graviet, a ta nan programa kinan, yanüari 20, 21, dia 6, Said Flores ku ta ayera, 7, Jadira Bislik, 8, Partido Mavis, 9, Vanessa Torrey, 10 un surprise. Ker disi ku esei na mente nos ta despidi di bosan, anto mi ta despidi ku e e muzik aki sabrosisimo pasobra e ta bisa tene distansha di dos meter, ban spera ku pronto e manipulashon rondó di covid por kaba. Danki pa skucha. De gezelligste band van Nederland, muziekgroep Sabroso. Corona, corona, wat doe je man? Je wil niet eten, maar alleen samen krijgen we het virus onder controle. Dus luister goed. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No guadoro corona weg ermee. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No guadoro corona weg ermee man. Midagi anderhalve meter. Asana anderhalve meter. Anderhalve meter. En geen centimeter hoor. Anderhalve meter. Jullie luisteren niet. Anderhalve meter. 1,5 m. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No guadoro corona weg ermee. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Niet naar je buitenvrouw, maar blijf bij je eigen vrouw. Anderhalve meter. Asana anderhalf. Anderhalve meter. Is het zo moeilijk? Anderhalve meter. In Suriname is het 2 meter hoor. Anderhalve meter. Het is geen grap. Corona ne pleit. Dus neem dat ding serieus. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Niet de straat op, er is een avondklok. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Schop ook geen scène, want Asana quarantaine. Anderhalve meter. Asana anderhalve meter. Anderhalve meter. Is het zo moeilijk? Anderhalve meter. Centimeter of millimeter? Anderhalve meter. Met je mondkapje op.